rai o'r athrawon yn nerfus o'i cwmpas. Roedden nhw wedi clywed am y dyn yma, a rai wedi clywed ei fod fel y diafol ei hun. Wrth edrych ar Mr Doom yn sefyll yno yn taro'r gansen fel gwellgofdin, roedd rai'n dechrau amau taw hwn oedd y diafol, a'i bod hi'n bryd iddyn nhw chwilio am swydd arall. Nawter penbyliad bach pathetig. Mae angen newid yr reolau rhwng ffordd hyn. 1. Mae'r hyn sy'n digwydd yn yr ysgol yn aros yn yr ysgol. Os bydd un ohonoch yn penderfynu cwyno wrth rhywun o tu allan i'r ysgol, wrth eich mam neu'ch tad, yno bydd yn rhaid i mi eich cosbi'n enbyd. A rhaid i mi gyfaddef. Does neb yn cosbi'n well na fi. Fi yw'r pencampwr.